Dai thorben rong bongkhat ajo dap ka chileng vera tobar ka henu parve ka jok ihuma truck janglu. Inglong Birek English ME School apen Inglong Birek English High School atum Teachers Day mate than kuru lo than bang arani katalon pon. Phang hong thora havar nili tum Biswanath Karbi life apherang ke promesh terang ahin pen rong arlo kahum ridam. Phang hong thor English ME School Teachers Day mate than kuru lo than bang arani katalon. Amreng constituency of Harmana Kimi VDC Chairman Baburam Teron Lapen, BLCC Chairman Prophet Tiso Aphan Karchopon. Kardom Nilibirta Thanbang Pisami Hempi Teron Pi, Aprang si Biswanath Karbi Life Kelang Vera Do Anaphan Kardom Pajeriglo Kardom. Tangte, Pini Abirta Lenon ang Tonpen Arjuponik Sina. Dai thorben rong bongkhat ajo dap ka chileng vera tobar ka henu parve ka jok ihuma truck janglu. Pini chitia che clonify truck arni lakhaing koira truck dwarbagori MEC constituency angkangpi dai thorben rong bongkhat ajo dap ka chileng vera tobar ka henu parve ka jok ihum che ke pona truck hanbo ka arleng along chingthanglo. Labang so long chasemet lo Charlie ausumara tum ke dam ke wang ka siksak do koklo lapen heloving ke dam ji pa tum sita dam long le detlo lapen arni wang dai thorpen difu ka chehelad abas pusita me towar ke block chega jok dam long le detlo laso kisong pen pini puchot kali aning kan wang sita lasona kisong chetong ver puta havar ara tum che thanpon labang so towar la ke lo Charlie ausumara tuma phancha semet ka siksak thetan puta ningje pon tangde Karbi Anglong ke development la henloma Tangte, Karbi Anglong ke difu chotlo maputa arjume me alamlo. Duar bagori local MEC EM doko ka phisita lahaya ki songpen chok un ilang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma meeting along tin ningjepon ver alam ke. Karbi Anglong ke develop pick anlo. Lapen development klempon biglang pusi ningje. Sitame Konat lo Karbi Anglong ke develop ke do pusi havar arada tumpen ningjepon ringti. Difu angkang alom developeret puki develop pick pupu un e pusi ningje pon ringti. Bang solong lo Charlie atum pensioning ridun ke local MEC mati education EM Richard Tok biya phan prabjen pen la bang so tuwar nang selam pivek nang ji pusi lo Charlie au sumaratum mati school students la pen college students atum pensioning ripon. Karbi Anglong Kaziranga pen Rovelson Rongpi report Biswanath Karbi Live. Tangte nona dunthua Abirta le nonang tonpen arjuponik tha. Inglong Birek English ME School apen Inglong Birek English High School atum Teachers Day mate than kuru lo than bang arani katalon pot. Nijang Karbi Anglong bithung reng thama constituency arloke do kolonga Inglong Birek English ME School apen Inglong Birek English High School atum ta Teachers Day mate than kuru lo than bang atumara ni pacheton dunsi patumi chitia che clonify pho arni alira champen katalondon Headmaster Samson Hanse pen chenglok rong asar rup asar risobasa sarbasa lapen anparata haladag ahavar angkangar do rong surong bot arada tumta chetong dun pen labang so Teachers Day mate lo than bang arani along pacheton dun si mesen pen labang so me katalona jay mek paman pon. Karbi Anglong Dongkamukam pen Promesh Terang report Biswanath Karbi Live. Tangte nona dunthua Abirta le nonang tonpen arjuponik tha. Phang hong thora havar nili tum Biswanath Karbi Live apherang ke Promesh Terang ahin pen rong arlo kahum ridam. Nijang Karbi Anglong lakhaner keb Hamren constituency arlokedo hako phisar phusar aphurun pen ke dwarong barimlo ladakta isia rong barim thektik lo puma thasi labang so Biswanath Karbi Life ahin pen phonghong thara havar arlo along nilitum Biswanath Karbi Life apherang ke Promesh Terang ahin pen birta kahumri padodam
lapen alang li towar dam bom pen elong adim towar ke henu par pik ajok haladak arong arat pen chihut chiput pon amuhor nang litum lang ikthak Biswanath Karbi live news ke lang aradatum labang soradatum kisung ke pho puthak lang ikthak Nalo nonili labang so phang thora hawar nonili nang kahumri labang so phang thor nang kahumri long nili wang bom pen labang so phang thora hawar arlu labang so rong kachelata atwar lapen ke kaduk avik pirthe labang so ilitum kachelata towar labang so long nili thektikang long elong adim labang so ahul likalong ba tangte labang so kangrai labang so puthak rong asora da phang thora rong arat pen nilinon chiput monpo aprang sinang ni men thanika nilimen bawu phangchu nili ladak phang thor sarang trok mane rong hang gamra rong si nili du nasi aholo mane nili tumbang ke la sarbang trok non hejong lang yem sar pen la su atwar lai pi mane la si aholo mane la dak long ni bak non arwi ke yang dhui hini arwi ke yang long bang ingrai thai lo la si mane alang li phan babu rong hang phan si ni tumbang ke la sarbang trok hin rong su asor an sam melang li phan si ku son ma so bang punai nanya phan bang gari stami non bang ke bang videlo nasi bujar ke dam ke bang sami tum ka sik sak de kong lo so puthak si ni tum bang ke alang li phan si tum bang ke chuning ri pon bom lo tang ne labang so nang tum comment tour ni sila da phang hong thora ha warar lo alang li babu rong hang phan nang tum labang so towar henodak lapen ke towar nang pe sen pinangji pu labang so nang tum ko piarni ba ko pia acek close nang tum labang so nang tum labang so puthak nang tum babu rong hang phang chi ki dam lo manela si ni tum bang ke la suka sing ki dam bang ke ni tum bang ke la sar bang krok pan sami ba ni tum la rong sor pan sami alang li phan bang ke sing ki dam la he si alang li hin pen bang ko so ni mane sing ki ni li sing ki po pusam ya salam wai ba ni tum long le la ahok lo la si non ni li nut pe nut ni li ko chi hut chi put pon thoji non alang li pen klardak vai sap pen nang pa chindu na bang ke ladak phang thora hawar ar lo long alang li chupiduk sip abang thu apen party BJP government long alang li chupiduk sip abang thu aphan alang li baburong hang pusipu labang so baburong hang aphan alang li tum sarbang trok tum pinpur lo labang so towar nang semar pini polam tangte labang so alang li pen klardak vai sap pen apajino lapen puthot nilia kuladak phang hong thora hawar asentarar lo along alang li gambura rong hang gambura long pen sini lia ko ni chi put pon tipo labang so ko an ahok lapen ko an sila bang so puthak babu rong hang phan pinpura lo ki pini lapen CM Karbi no Thomas Council CM lapen ke ilitum ladak hamran constituency arlo morsing timung labang so ahok lo alang li ladak sar bang trok alang li tum mane gambura hoi pen ba gambura tum pen klardak vai sap pen nang paching no la sonak thaksin non ako nilinon ako inut pe inut la pusonak thaksin non nili chihut pon po la pen labang so nili chihut pon ji labang ke na prang sin ni ben thanik ha nili jong robe apa phang thor phang chor ori su pasalo la si la so to kabonai tang api dolo setabe song bong kai nu ningkan isi kai nu huta thok lo setabe aku no so thot adin si arwe rang yang pen long lor pon bang bang dalo la sila gari kakuli pen lo ne pas ali tong ke thir lo ne ra ke payo la si non bang ke kuruk bang no la si non bang ke motor gari ta chal le ne dalo la si gari ke bang i phang ke pu phang thor la thu ke gari bang phang ke gari so ake honian chalo la si ake hong pli ke bang ni phang ke ave dalo la si la so posi ni tum alo se chuning ri lo asi babu rong hang phanta ni tu la so toar bonai ni bang ke tum kiram ta achik lu pensi pon bom lo seta me non nam bonai ne la asi nam bonai ali non ke tum matwara lo mata jota yang bonai ba ve masi gari motor ke ake ngong plie ke ba ni phan ave dal lan chalo ahok lo alang li pen klardak vai sap pen pin mon sita alang li karbiang long babu rong hang pen chenglok labdak local committee along alang li chupiduk si babang pen chenglok lapen ke karbiang lo Thomas Council CM pen danglok lapen EM mol sing timung aphan nang lihin pen kopia keru lapen kopia sorsa PG akeru bang la son lo isi akeru bang ali nam bonai lo pusame non motor bang thun ide bang ka sorsa son man thu de lo isi gari motor bang ide lo
lapera ke dam tang asoli kabonai tangan non ke plaster tang aju si ingrai mang ne raposi alang li banta la so na kontensi mane la so toar mi ma hinuma bala na chelang ne raposi si kasor sa son mandeloasi tuma kondensia ai iem hanta asi lancho nalo ni libang putek bangke lancho lo ahok lo alang li dak phahon thora hawar sentara lu agambura pen chenglok la pen alang li tum la dak phahon thor rong su rong bot rong asar ru basar tum pen ni li chihut chiput pon thai lo la pen la bang so chihut chiput pon thai pen aphi la bang so la dak phahon thora hawar ar lu arong arada phan ni pe klang pon ipo alang li tum helo kadok ve ni li mane nili la bang so phang thora hawar long nili nang la bang so na kahomri la bang so mane nili non hadak durti na li pen bang bom pen halong chebat pen ku phang thora hawar long nili wang lo la bang so phang thora hawar long ni na kahomri long bang ke towar la bang so ko an la pen ke karbiang long ara phan nili ka pachining tung bang ke non het jong la towar rongar lo towar la pen ke kado we pure he me he no ke bang towar lo la si non la bang so towar long ko an la pen ko an na hok la pen ke non ni karbing long ra phan ni li pa klang pon ikpo cameraman phan la pu bang no cameraman jo la lo ko an la pen ke la dak non het jong towar alang li tum contractor tong e chok chema tangte rv ijang pen bang so jo pana hok man ni cameraman pa ka do bena pe klang ikpo dom phap puna thu Karbi Anglong Dongka Mukam Pen Promesh Terang Report Biswanath Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta le nonang ton pen arjuponik tha. Panghong Thor English ME School Teachers Day mate Thankuru lo thanbang arani katalon. Nijang Karbi Anglong Hamren constituency arlokedo Panghong Thor English ME School along the Teachers Day mate Thankuru lo thanbang arani kethe aliralon pen katalon dun. Headmaster Mongal Singh Bela pen lo thanbang atum bolon be Sengkan teron Pirbi teron pi Bondona tisopi Numoli teron pi Konika tisopi School asai hem kilang abang Harmon tiso lapen school asai hem ame pu Babu Singh rong hang ta chetong dun. Lapen rong asar rup asar riso basa sarbasa anparata haladak ahabara rong so rong bot rong arata tum chetong dun pen labang so Teachers Day mate Thankuru lo thanbang ara nike the katalon along ingsam jin pen aliralon pidun ringti. School along Biswanath Karbi Life along Pugana Comedy Pond kasi katulad ko kasi adak pangangkor ni sa school lai dak itum 2018 sin lagi establish tapos si 2018 pen ano kangku pen ani pen amat ani kan pen masih longkang bang ko la jonit ani tiningan kan bang 2022 kan bang itum option Teachers Day abang masuk program itu baik banget no masih suruh lo tidak staff pun bantai itu combination mata itu ada kita itu dah jadi jatan no lo isu itu itu CP pen itu masuk program itu pun abang itu apa lo dan asal tapi aku bantai dah guardian parents teman teman dah di ngarong mata ada kita ni ngarong chan mata ning sangi paksi kamu masih aku semua teman teman pilih masuk program itu pun kecing silang aku sih antin tercontoh contoh sih ngarong aja itu kasih aku sih itu nanti bang jian kan macam mau bisa itu nanti lem tamu sini itu cara pun lapen labang so pin la katalon na sondak thangna tum anikan bang katalon dun ma labang tapos sana sih awal saya sih itu pernah tuh angin itu lem pun lah angin sih itu mangkon sih lapen nang tum labang so school along nang tum handang bang ko ang nagatu apa itu tak non totally itu teaching stuff macam we all here lines
lapen labang sunan itum ladak non usumar bang ko am lo apai nan itum Lalo labang ke isi ning oi mi alam mang ke itum 2018 kan gas service kusane labang ke monga wartina ko dan jadi kila ka din kila kasi labang ke son student ong wi ko bang itum da mang nam telo aku bang api po pundo lapen tu guardian itu mas ni atu maga bang ini ke sam kurane labang son da kasi itu maga student man force di kita udah mate lo kasi itu dak peteli non present gitu an ke itum KC1 pen up to class 8 dulu padam tena cuma dari plus ME section tena kasi totally candidate bang dak 31 candidate Karbi anglong dongka mukam pen promesh terang report Biswanath Karbi live. Tangte nona duntu Abirta le nonang ton pen arjuponik tha. Amreng constituency of Harmana Kimi VDC chairman Baburam Teron Lapen, BLCC chairman Prophet Tiso Aphan Karchopon. Nijang Karbi anglong lakha sirkep Amreng constituency arlo jirikindeng block along Pini THA clonify truck arni Amreng constituency of Harmana Kimi VDC chairman Lapen, BLCC chairman atuma phan jirikindeng arat do an Karchopon. Lapen Socheng development block along an palidamsi alang litum approval alo sitami BDO adideng pajerna. Lapen alang litum perang kya thengno nang pachini do na tengki Socheng development block e parlo angkang job card jum piklang lasi prabjin pen job card apply serak nang ji lapen Aadhaar card pen voter ID tame link do nang ji pura rat do ana phanchoning ripon asi Pini estimate Amreng constituency long VDC so approval litum dak block long video kon submit lo asi estimate dak Pini litum phan mane VDC labang 4 members tum phan mane litum phan dak party long claim apet कोर्ट ले पेनिंग जिरतुन कदो को चलांग पे मिली तुम नाव चुई कलो नसे लांग इतुन पैसा में निले ऐसे बीडीसी होय पेन सुसुले कदम पाजी रिगलो ऐसे यो सो लु बांग तुम वीडियो बना हसना पाजी रिगल nanti non tanggalan ko kopi sinang di klem pi wakang cengil निली क्लेम एनिंग हांग बांग लालो जे दाके असलम ये अफान निली अफांसी इल तुम कचेंग होन्नाय इल तुम मस्ती लो MSC mate ni tum none Karbi anglong Thomas Council long EM lo kai pisang pirina terang pi lang lifan Mr. Men ninga klong lang lifan churo lo nasi lang lia guideline na teng pen mate lang lia suggestion na teng pen mate lang li nang thana gimu mate masi ni tum da Amreng constituency long claim ponji semet bangala block hini do Amreng constituency lo sateng block lo pena rongkhang block la hinia block long rong group paching thuria warsa ke daksi dulo semet ke nasi la so rong group mate itu ma rong hidup kita katum la hinia block pen kelong nangji so right sabang so putak ni jasimet ma claim pon po jasimet dak ma hem su pen tu block engine rega pen tu block la so police pension hai kadu kawi tame dak pinaan rong ru paching thuria wasai scheme dak du la sin hai scheme dak jate ni tum rong long kile peji phansi ni claim pon dak jirinding Socheng development block asai hemalong dilitum VDC chairman akahai Baburam Teron lapen niliphan neli Sri Prophet Tisu niltum bahini aphan Pini arni ningarong arni ngapatang lake itum ninga chethenai Karbi anglong arat ninga chethenai itum honorable CM akahai Dr. Tulram Ronghang sar lapen ladak Amreng constituency pen kahai pon honorable EM akahai pi Srimati Rina Terang pi alang itum akhir jume pen nil tu aphan labang suar pu ngi pi pon lake akahai Baburam Terang Teron aphan lake VDC chairman la penil phan bangke BLCC chairman apu sinil tu aphan na paklem pon toilo la silabang so nang to ating pen Pini ladang itum official long official joining program deng ponsi Pini ladak rabda do an per tum chetong si Pini laban so official long itum wang si official ting per itum dak video by do phan ang chetong si itum asai kiching ke claim bangching pon lo pen itum official kam chepasun pon lo asi ni arong lo ladak Amreng constituency rat la pen itum honorable CM lapen honorable EM aphan stame ninga klong pen
churulo la pen ladak rada phansta me churulo isa ajo se ikhang ke bang jilang ke mesen pen ki claim ke dam ponje phan la ke itu gadu weta arna me hujumele to hang ponlo na Karbi ang long juri kindeng pen plenty crow report Biswanath Karbi live. Tangte Pini Abirta la anpen sikang ton pon iglo la sikado kawe phanta kurwang thu la pen do me thakmi.